Kami agen Speedboat Pelabuhan Syah Bandar Sungai Guntung mendeklarasikan anti-hoax. Kami menyatakan sikap sebagai berikut. 1. Menolak seluruh berita hoax dan hate speech. 2. Menolak isu SARA yang akan memecah belah NKRI. 3. Mendukung Polri dalam membatas jaringan SARA C. 4. Santun dan bijak dalam menggunakan internet atau media sosial seperti Facebook, Instagram, WhatsApp, Telegram, dan media sosial lainnya. NKRI harga mati!